Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Владислав Лекомцев, чемпион, спортъя дано мастер, матэгес тодматском. Программаын Вероникалэсь малпанъёссэ быдэстэ, учком. Суперспортсмен суперкырӟасьлы пӧрмиз, эскером. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Зорен музъем сяськая, ужен пиналпи юнма, шуо калыкын. Милям но героймы юнмам йыг-йыг воргорон шуыны луоз. Визьмо, мусо, спортэз гажась но яратӥсь, дано спортсменэз шаерамы тодӥсьтэмез ӧвӧл дыр. Егит пияшлэн улон шоры учконэз туж паськыт. Улоназ шуге-леке сюрыса но, со котьку но капчи мылкыдо, улонэз яратӥсь адями. Спортъя дано мастер, паралимпий шудонъёслэн чемпионзы Владислав Лекомцев туннэ милям программаямы. Владислав Лекомцев вордӥськиз но будӥз Алнаш ёросысь Блат гуртын. 2010-тӥ арысен Россилэн суй-пыдзыя сӧсыр спортсменъёс пӧлын куасэн бызьылонъя но биатлонъя огазеям командалэн ёзчиез. Паралимпий шудонъёслэн кык полэс чемпионэз, дуннелэн сизьым полэс чемпионэз, дуннелэн кубокез понна вожвылъяськонлэн тямыс пол вормисез. «За заслуги перед Отечеством» ньыль степенё орденэн пусъемын. Удмурт кун университетэз психолог ӧнеръя йылпумъяз, 26 арес, кышнояськемын, валтӥсь малпаназ — бадӟым семья кылдытыны, дуннеез котыртыны. Мон тодӥсько, Влад, тон кемалась ӧвӧл кузпалъяськид. Тонэ луоз ӟечкыланы. Да, кемалась, февраль толэзе ми кузпалъяським, со Ижевскын кузпалъяське, со вал Питерын. Хотелось, чтобы кышканак вал романтика, кышканак фотографиос мед, запоминающиеся мед луозы шуыса. Вот, и ми отын тоже туж классно время ортчытӥм, туж мыным кельшиз. Тон, мон шуысал, кизили. Тани тонэн вераськыса, тынад ӧвӧл кизили висён кадь, уг тодӥськы, тонэ шуо, тон, Влад, кизилияськид, яке ачид, может, шӧдӥськод. Вань-а сыӵе? Если мынам луысал сыӵе кизили висёнэ, мынам, наверное, мон уже, наверное, тренировкаосы, наверное, ветлысал. И, ну, дорын выдысал, наверное, и ладно, всё равно выиграю. Что, вот, а мынам, наоборот, вроде, чем больше выигрывать кариськод, ещё золгес мотивация потэ, шуод-а, мар-а. Мынам потэ, что обычный адями, обычный тазьы ик спокойно вераськем, эшъёсын пукем. Вот, и асме вылӥе ӝутэмез чик уг поты. Влад Лекомцев пичи дырысеныз ик спортэн эшъяськиз, нош 2007-тӥ арын пияш шудтэм учыре шедиз. Выль сямен улыны дышетскон, нуналмысь нуналме астэ вормон — вань та шуг-секытэз со чидаз, вормиз. Котькуд нунал ас азяз чурыт куронъёс пуктыны быгатэменыз Владислав бадӟым вормонъёс басьтӥз. Владислав Лекомцевлэн Сочиын ортчем Олимпиада улоназ нырысетӥез луиз. Со отчы пыриськыса вить медаль вайиз. Сочиын ортчем Олимпиада бере Владиславлэсь нимзэ быдэс дунне тодӥз. Каждый ӵошатскон со туж секыт соревнование, туж секыт уж. Мон только кутски вал заниматься кариськыны куасэн. Вот, и со нырысетӥ шагъёс всё равно секытгес вал. Малы ке шуоно, всё равно одӥг бодыен мон, ну, как выль улон, шуод-а, мар-а. Одӥг бодыен, уд тодӥськы со бодыез кытысь понын, либо между ног, либо кызьы со, вот. Ну, со секытгес вал соин ик, со, наверное, карьералэн кутсконэн со самый туж, наверное, секыт этап вал. Шутэтскон вакытаз но Влад спортэз уг палэнты, нуналлы быдэ бызьылэ, велосипедэн ветлэ. Ужан сезон дыръя кужым трос кошке, вера Влад. Соин отпускын куаш-куаш шутэтскыса выль кужым басьтӥсько, ческыт сиськисько, кӧня потэ изисько, мылкыдзэ усьтэ со. Бӧрысь шутэтскыса, выль медальёс утон понна нош ик пӧсяса тренировкаос кутско. Тонэ паймытыны туж секыт дыр. Ну, тани кышно ик экстремальный тани испытание, парашютэн, параплан, тарзанкаен. Улон сюрысам сыӵе опыт ӧй вал ай. Вот, и эскерысалды астэ. Эскерысалым, да, и всё равно потэ эскерем. Малы ке шуоно, весь мон куас вылын со толалтэ, гужем тани мынам роллер вылын. Вот, роллер, бызьылон, велосипед, вот, и сыӵе тани экстремальный испытаниос мынам сюрлэм ӧвӧл ай. Нош али сэре юанъёс-валэктонъёс, кытын Владлы 30 секунд куспын 10 юанлы валэктон сётыны кулэ луоз. Влад, асьмеос шудӥськом, о. Вераме потэ, татын юанъёс пӧлын вань сыӵе юрттэт, подсказка, мар тонэ туннэ витё на кыӵе эскерон ужмы тыныд дасямын. Но тон быгатӥд ке, озьыен мон малпандэ быдэстод, ке быгатӥд, тон мынэсьтым малпанме али быдэстод. Тон кулэ луод, ӧд ке вутты, монэ пельпум Влад пуктыса, 10 круг ортчоно. Вот это задание. Быгатод-а? Это уже интересно. Ну, мон думаю, то, что быгато. Ну, 10 круг уг, одӥг ке но ортчыны. Ну, хотя бы одӥг, да. Ну, мон секыт уг кутскиськы, килограмм кӧня ке гинэ. А нош мон мар каром? Нош тон, мынам тоже вань классический роллеръёсы, дӥсяло мынэсьтым ботинкаосме. Султод роллеры, мон это, боды, и тоже. Ну, мон, 10 круг вообще. Мон вообще роликъёсын на ветлэме ӧвӧл одӥг пол но. Зэмзэ вераса, конькиен гинэ. Но мон конькиен вообще уг кутскиськы отын умой. Значит, тоже интересно было посмотреть. Учком, кин вормоз. Кин ворттылоз туннэ. Озьыен, дась-а? Да. Дыр кошкиз. Яратоно удмурт кырӟасед? Алина Антонова. Лев удмурт кылын? Лев, лев, лев. Кион. Кӧня пол сиське кый? Одӥг. Кытын ужа Анатолий Эркишев? «Моя Удмуртия». Со луыны быгатэ ым пушкын но солэсь предложение кылдэ. Кырӟан. Кызьы шуо апайлэсь картсэ? Сузэр. Кин ассэ удмурт Джеки Чан шуэ? Богдан Финогенов. Мартэк уз лоба самолёт? Крылья. Удмурт йӧскалык театрысь валтӥсь режиссёр? Ваулин. Азьланьтэ визьмо веранэз. Гурезь йыл бустэк уг лу, адямилэн йырыз? Уг ужа. Малпаськытэк. Малпаськонтэк уг лу адямилэн йырыз. 42 секунд. Мон проиграл? Да, проиграл. Ай, кыӵе адӟеме потэ вал, кызьы Вероника ворттылэ роллеръёсын. В общем, мон келяй Вероникалы, туж оскисько вал, что мон сое вормо. Вот, а теперь мон сое ворттылто ас вылам роллерен. Так что... Мон дась! Нормально. Уху, класс! Тани, тани, тани. С ветерком. Тани, тани тренировкаосын кышнодэ но тазьы нуллӥськод дыр, а? Ой, кышномурт тазьы нуллэ. Секыт ӧвӧл-а мон? Нет, нормально. Нормально, да? Кыӵе классно. Тазьы ик мыном экспериментэ. Ну. Нош табере, Влад, ми думом тынэсьтыд таӵе тани думетэн синъёстэ но нуом тонэ одӥг интые. Мар вите, ӝоген тодод, ну, верам, мар тонэ вите кадь, кыӵе малпанъёсыд? Ой, ой, али тынад блиц-опросын шуид вал, что кыӵе подсказкаос луозы шуыса. Вот, мон, ну, верам, малпасько ини, что, может, кыӵе арпалэн ым пушказ. Ым пушказ. Или кыӵе экзотический сиён, номыр, таракан, кыӵе. Сиён потэ ини, да. Со мар ини. Но дась тон сиыны номыръёсты, тараканъёсты? Ну, туннэ мон котьмар дась. Котьмар дась. А апальшуръёслэсь кыӵе кышкаськод? Кыйлэсь. Апальшурлэсь, ну, кыйлэсь, арсланлэсь, наверное, тоже. Вот. А ӝужытлэсь, пеймытлэсь уд кышкаськы? Уг, солэсь уг кышкаськы. Но мар тонэ вите, ӝоген тодод, кошким, азьлань. Всё. Всё. Так, татчыгес султом айда. Ми дась усьтыны синдэ, ми выйимы. Кыӵе, кытын кадь ми, кема мынӥмы-а, город сьӧрын-а, городын ик-а? Ну, ми тэк, может, Металлургын. Металлургын, ну, район Металлурга. Вот, и вообще, может, кыӵе, вообще здание кыӵе кадь, кыӵе башня, тӥни кадь по лестницам. Ну, так, и, в общем, кто ещё? Вообще уже всё. Кыӵе номыр, мар куараос тани кылӥськод? Кинотеатр, может, кинотеатр, может, Кинотеатр кадь потэ. Ну, может, со пӧрма, да. Сиён зын ӧвӧл-а, номыр зын, кылсярысь, тани. Соиз ӧвӧл, да, соиз отпадает, видимо, вариант. Дась-а тодыны, мар тонэ вите? Кытын ми тодыны? Всё уже, всё, мне уже не терпится. Озьы-а? Одӥг, кык, куинь. Кытын ми? Что-то театр? Кыӵе театр? Удмурт? Удмурт театр. А, как раз вопрос, да? Да, йӧскалык театр ми али. Ага. Мар, кызьы малпаськод, тани мар тон татын ужалод? Может, представление кыӵе но, кырӟан, спектакль шудыны. Шудыны. А эскеремед вань-а сцена вылын астэ? Ӧвӧл. Ӧвӧл. Зэмзэ но, али ваньзэ тодод, со спектакль ӧвӧл, со мукет. Али тонэ витё адямиос мукет интыын. Так что ещё самое интересное, самое интересное, ещё тубыса и тодод, мар туннэ витё. Студия звукозаписи. Кырӟан-а, кырӟан-а? Тон ватскод ай, да? Джеки Чан. Джеки Чан. Ага. А такин? Таиз как раз руководитель. Анатолий Эркишев. Эркишев. Ага, всё. Озьыен, туннэ тыныд, Влад, сыӵе учыр луиз, шудо нунал но шугос дыр. Тон астэ эскерод кырӟасен. Тыныд туннэ гожтозы кырӟан. Кырӟан, кырӟан, вообще быгатӥ. Ми туннэ лыдӟом рэпчик. Татын кулэ ӧвӧл именно кыӵе ке но нотаос басьтыны, отын октаваос и так далее. Но нырысь ик милемлы кулэ луоз, конечно, крезьгур. Бэйби, тон али ваньзэ валад. Милемын туннэ ачиз Лекомцев Влад. Учке та пияш танцполэз тӥя. Милемын тӥледыз даже. Это ещё раз, ещё раз. Да, то есть кулэ ӧвӧл резче, да, и сразу. Шуак. Влад зэмос спортсмен ке но, кырӟан удыс капчиен уг сётӥськы, татын но спортын кадь чидан но кужым кулэ уго. Самое главное, эн кышкась. Оу, е, татын Пурга но Алнаш. Кулэ пауза выдержать. Оу, е. Оу, е. Оу, е. Татын Пурга но Алнаш. То есть не сразу, а татын тон кутскиськод сразу дыртыны. Ещё раз дубль. Не расслабляемся. Оу, е. Татын Пурга но Алнаш. Собери тӥ валады, татын краш. Эшъёс, мон чылкак вунэтӥ самый главный арбериез, чтобы рэпез, удмурт рэпез лыдӟыны, кулэ очки дӥсяны. Та очкиез нуллӥз даже ачиз улапа лобой. Так что вот, мон... Всё, всё, можно сразу сейчас. Вот, мон малпасько, да, собере пӧрмоз. Мон котьку сямен как бы озьы карисько, со главный секретэн мынам, на самом деле. Так мон заикаться, как бы, Кырӟась куаразэ гожтон азьын кема дасяське, нош ми Владэз шуак дышымтэ ӧре куштӥм шуыны луоз. Оскиськом, очкиос юрттозы вуоно рэпермылы. Милемыз лэзёзы даже радио пыр. Татын Богдан Анфиногенов но Огыр-бугыр. Табере тӥ валады, кин татын краш. Кулэ ӧвӧл Моргенштерн но Фараон. Та удмуртский рэпчик, эшъёс, камон. Так. Хорошо. А табере самой секытэз. Табере не только лыдӟыны кулэ луоз, а ещё и кырӟаны кулэ луоз на. Заснеженной юрты, кто бы ни говорил, мы супер удмурты. Юртты, мы кылдысин, юртты, мы не говорил, это супер удмурты. Ещё раз дубль. Юртты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Мы супер удмурты. Прям уже хорошо. Просто увереннее. Выходи из заснеженной юрты. Выходи из заснеженной юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Юртты мынэм кылдысин, юртты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Мы супер удмурты. Мы супер удмурты. Так, ладно, не будем мучить. Не будем мучить. Заразительно это, супер удмурты. Табере весь ветлод ни, Влад. Мы супер удмурты, шуса кырӟаса туннэ. Куара гожтэмын, нош табере Анатолий синпӧртмась сямен Владлэсь куаразэ тупатэ, радъя, чылкытатэ. Выходи из заснеженной юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Вакчи дыр куспын кырӟанмы дась суперспортсменлэсь суперкырӟась но суперрэпер пӧрмиз, лэся. Бэйби, тон али ваньзэ валад. Милемын туннэ ачиз Лекомцев Влад. Бэйби, тон али ваньзэ валад. Та Огыр-бугыр, йоу, oh my god. Милемыз возьматоз «Мынам Удмуртия». Учке та пияш танцполэз тӥя. Милемыз лэзёзы даже радио пыр. Татын Богдан Анфиногенов но Огыр-бугыр. Висяры шуоз быдэс шаер. Сыӵе усто пияшъёс, зэмос шонер. Oh yeah. Татын Пурга но Алнаш. Табере тӥ валады, кин татын краш. Кулэ ӧвӧл Моргенштерн но Фараон. Та удмуртский рэпчик, эшъёс, камон. Выходи из заснеженной юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Юрты мынэм кылдысин, юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Выходи из заснеженной юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Юрты мынэм кылдысин, юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Мы супер удмурты. Мы супер удмурты. Мы супер удмурты. Тямиськом, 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 туннэ эшъёс, милям удмурт кизилиосмылы туж бадӟым, бадӟым, бадӟым тау шуиськом. Ма бен, Богдан, Толя, пӧрмиз-а туннэ Владлэсь рэпер, кырӟась, мар шуоды, мар бордынгес ужаны кулэ, яке вот потӥз но кырӟаз вообще, или чё, кызьы? Мон малпасько, пӧрмиз, и кызьы мон шуи, котькудӥз адямилэн аслаз шӧдонэз, аслаз шӧдонэз, кызьы музыка шудэ, кызьы кулэ отын протягивать слова, шуом, да, ӟучкын. И Владлэн мыным вот тунсыко вал туннэ кылыны, кызьы со вот рэпчик шуса. То есть солэн аслаз мышление, со мон кадь уг малпаськы, со мукет сямен, то есть солэн ритмез аслаз. Если честно, мон малпасько вал, что туж кема туннэ пуком, туж кема выром, малы ке шуоно, кырӟанэз капчи ӧвӧл. Но самое интересное, насколько ми сое ӵаляк лэсьтӥм, насколько со туж ӵаляк схватил. Ньыль пол, вить пол кырӟаса, таӵе результат лэсьтыны, ну, мон малпасько, что со прям туж умой. Влад, мар шуод, ачид тон туннэ мылкыддэ? Мон малпасько, мон очки юрттӥз. А так, ну, туж приятно, таӵе дано адямиослэсь луыны, таӵе шумпотыса, что мынам не только спортивный талант вань, но и кытын ке но пушкам кыле и артист, и кырӟась, но и тани, может, куасэн бызьылэм бере, спортивный карьерамес завершить карем бере, может, адӟоды монэ удмуртской эстрадаысь.